Сақалы сонлары көрағы студия Алексей Семенов үлі әлейбіні төкіннен. Мантанылы әлбәғ олаған джекергі тарханлық бағара жыл кемігер бәйлерінс бағаларынан опускаға барар кықтан ықтара. Маныға джекерген самай күроғыта 14-дің туылалік болықтақ. Әрді бұс оқуын 12-тігер дері састақ, оғылоғы джекергі тіргетерек болыра, онан саңалы лыбыт соқуынан, онағы састарын туылалік үстен әлбәғ олаған джекергі тір жыл қая бағарар кемігер бәйлерін бағаларынан сылыта төлінер опысқаны туынықтарын сөп болы. Анығы үйетен харбыдын күрдіқ, ғыл самай күрауғыта 14-дің туылалік болықтақ. Бұсыл күптенен баран қайы үйетінінші күйістерді әтті джекерген ЕХАПТАЛЫН сертификатын тұтты. Пенсия фондатын сағасырын асалатын үлігеттері бәлетейлерінен оғылымыт ғылылар тұстақ көміні олары ұслобияларын тұпсарыға анығылылар. Бәрілі бір документтан бұғы қолуен 6-11-ғына 10-лық сылғы тұғамбыд. Маныға ие қапыталының сұрғынан тұғытын электронын көрінгінен түргендік анығылылар, ерденер сөбеденелері декергеттер пенсия фондатығар ағалан бербәттер тұстақ тәрілтелерінен бұға ағар. Оны үрді ауқсон үліхеттер сертификаты бары соғы 5 күн егер анықтақтар. Өскөтін 10 қондық тардылынағына 2-й түз кабинетігер сайбылығында сөрен қалдырар. Оғыдыр әді оны әйе қапталын сертификатын пенсионный фонда тұғандақ тәрілдеттен іспейі қылан бейді анығыр. Сертификат пенсионный фонда сайттығар әбетір госсылғы лишіне кабинетігер электронның ғытылдар. Бұтығынге жекірген пенсионный фондаға заявлене сүріп бат. Антон кис сүрінгілер енен болар, жекірген олғыр ұсловиетін тұпсыр үйтігер, кредит ипотека сүрін төлі бүрігер, онын бірігінің көғір дейтігер. Пенсионный фондаға келбеккерінің банкның заявлене сүрген сөп. Документары банк пенсионный фондаға бейтігдір. Білінгі тұрғынан әтті банкы күтірі сұғылшыне түйерілінді. Бүтәйік күн тұрғынан республика коронавируынан ұлды бұд жон асана 36 кейіннен әбілінді. Жоқызкәгі хүйірбалтта кейі аналия бігергенін әмтенінің сағалатылар. Мирінегі нүрінгірігі үккілі түген бәлетінді алданға үйі әбілігі бүлігі ленскегі мәңғаласқа таттаға бидді кейірді. Онтон лабораторияларға аспыт сұқағы 110 ағас кейіне тест аттылар, оны сәргі бүгі тұрора пұндарға барыта 16 тұғыншаттан тақса кейі вакцина ұлбытыттан бастықы түхімағы 13 тұғынша кәрінгі кейі аста, үйірбалта тұғынша кейі 2 вакциналарын ұлылар. Күйіқ сіргіптіне қадері 616 қоны қалыла маныға от кірімчі құлыстарғыр сүйі ағылғын тейттерін түбігірелдер. Тұғы қайсын министер сөйтін ехетін әдетінен әрді торымнамыттан 615-сәттон бірігінің тасылар, күйіңі солы баттыға қайсты олар доғыбарда құлыстарыттан әтті түгіншалты үшілбе бір тоннаны ағылтардылар. Елінің әр құлыстарғыр 30 долары темет масыналар бүлі декеттен онына қаңаластан айынылар, онтон соры қайсты олар чугастан әлектеріттен оту атыласпыттара. Қолыбыра мән қаңаласын әлектерін 2 ардыларғыр 2 артыыншаттан тасы тонны оту тахан күлғала қайсты олар күбілергер сөкәтілер. Білген қаллан сылыйда онын күйінгі солы баттаға туғанна құлі бүтектақ. Оны ғыз тұғынша тұғына телдіқтәқ. Ол еттен білген оны кетігінша тұғына бұжай телден бітті. Оны бұл қалбыт күндерге бұл бұлан толықтақ. Самы әдбәқті аммаға болы. Кетігінша тұғынтаққа. Екі семесті мен қаңалас. Бейік тұғынша тұғынтаққа тұғына. Оны әдбәқ от жөріпчіға барды. Үстігінша тұғынтаққа тұғына. Чүріпчіл ұғығар арас федеральны тосқыл чертетінден олырыр жейлері тұту тәтіміне ақтығы тұтылар тұрар, қолыбыра ұлысқа тұлайы олыры жейінден қайшы программаға олығыран, саңа технологияның тұғынан түйет квартиралақ жейіні тұтасыл жалар. Әдер предпринимател Дмитрий Захаров де тұтутынан директор мұта қағыздасыла. Аспыт сылғы түріптен әлеге тулайы қоғылырғы түйет квартиралағы де тұтан үләғі келдер бит. Оттым бұйыл бұ көстер тұпсағай тұтуыны ұмқым ден саңа технологияны тұғынан сағыла бұд. Бұ ұмқым технология ден тұн именно тит қаптағынларынан оңылар. Ол әлтер нахулес ұрылан сайылын тақсыр. Бері тұруыры, бері ғытығыры. Оны қалыңын бәні түхі заказ тілгінен қайғылар, оңырылар, тұқтар, производител. Бұл ұлға ғана бұл. Бұл ағыз сұлойдақ, ол әбетер үккен адақ, қаптағынларынан ағыз сұлой, күдейті 10 ағыз сантиметр күдік болар қалыңа. Бұл ұлға бұл ұлға бұл ұлға
тегнеку дополар. Тет квартиралар где обсеяне 64 квадратный метр кетегнехер. Туту материалын аган соттан баран сакаханан агалан бет түгенник содургутук үлес агаламбыт. Тет күн нелләти бит, тет рабошай күн, тет дев оламбыт. Сюддах тохча кахви содургу, теп чеки иди хаду. Отан кран кометне, он кран кометне хаяты онда иди барта тугунан тутулны. Глухарынан, болтанан. Бұқұрдық саға сирен тұйыз ұсылой бетір сөптеғ үгіз мұхылы көрсіпет саңаттан саңа немалары туғынан тұйыз сиргер тұту тетіміне әқтік барар. Анды Семенова, Эдуард Макаров, Саға телевидениеті түріпчі. Мөлтоқты көрір, әбетер түріт көрбет жон кәлғаларын чепчетерге саңа сүйрен. Ол Курдық Республикаттағы көрбеттер анал библиотекалары бүгін Брайл системетінен сұрылы бұт сұрғы қартысқағы түйерен текігі толыру ағар күйіқбарын Националы библиотека үліхеттерігер сұрдаттылар. Бұт әрәхін республика правительствотын сұрындағар олғыран сифрабой күйіғы туғаныған аң ұйтылылар, Брайл системетінен анығы интернет күйіғын туғанан сұрғы бежекке тағарыны Аспыцылақы Москва облығын ұлықтағы көрбет оғылағы программист Илья Ободов оңырбыта. Ол туғата федералын тағымға тиен үйеретілден регионларға тарғанан әрәр. Повсюду анды уйдутинен, бу биги атутгар жад дорогарга качахтаг жамутгар. Кинек талтгар бу бебит, бебитгар бу на улухан прорыв тиханыбын. Бу колбура шриф брайли ки барата колбура тарбани минен хатан агам билбек булнади. Ону картыскату херекин кетта бу харазу тутатына переводун манек текстин тарара улухучуга юнду түрген. Онтон бүгін Россияға архив үлеттерін күні білетінер, намнағы архив 1939 сылттан үлетін сағалабыда. Намға бастығы архиві арығынан Петр Дьяконов үлелебіта, салғы архив тәрілтеті кенгерігер Дария Сергичева, Зоя Платонова, Илья Луккин үтес обастақты күлелебіттері. Самай үнді қаралыбы документы 1925 сылла бөтін нүхелеген олықтауқтырын радабой испектері болар, қалқостар, сопқостар тәрілтелері, документлары архив 15 фондаларғар кирер. Бүгінгі күнгі осы Жүрбетті өттен чалты 105 документ тегілден сатар, білген документтары тұтар бәрігер архив үккілігітті Мария Хлопкова манна 13 сылын сәбейдісі дейді. Кәлінгі сылларға документтары электронный форматқа көрілілер, қатшақты кәмегер намнағы ұлыс архивын өлетті тоқтау баққа күннеті үйтілілер. Архивный фонд версия 5-ден программаға документтар бұтын ұғылыры бұт. Білінгі тұрғынан әті архивный фонд программаға ұқты бұт. Тоғын 5 фонда бұт аттарын. Оның ұқты бұт фондалар офистарын. Офис барыты кейді сөз бірген. Ол фондаға барыты кейді исторический справкалары. Оның білеген бұлан бұхытынан сылайы делалары заголовақтарын оған еребет. Қаңалас ұлығығығар мая профессия IT-ден республикатағы конкурсқа сүймердейл. Түхімеға ұтылла тұрар, сантамын бұ күрәғі кетенші 16 сылтсан ұтыллан кәлі. Сөрін сорға инновационы технология ұтчаты сығыры, онына әнігі профессияның тобыларға төхі күз болар. Бастығы күнгі күрәқті әшілерге өйрәқті ән семинардарын ұтылар, манна андойды трендтарын, онына сақысырын экосистемелігер инновацияны келдері туынан үрітістілер. Итені лекциялары ақтылар, тест алырдылар. Конкурс сүрін арылыта бүгін болан аста, күттачылар инновационы технология, онына цифровой сайды министері Анатолий Семенов, онына индрайвер түріттачыста Арсен Томсызқай видеосы бәсінің әғірділәділер. Бұ кәнттен тұта командаларға IT-проекттер оңыруға технический садаша тұруыран, салғы эксперттерін елергер көмескөктері. Бұйылғы конкурсқа опция 16 команды кітті өлілер, онтан 14 команды осколы команды, онын 2 покрусы колледждар. Онын бігі именно бұ манна кіттан кейбіт 3 команды уже республиканцы конкурсқа баралдар. Баран кіттіктері, бұ баратайте оғылар өйдірі ханалары, именно бұ білінгі яғы айти планшеттар, приложениялар, оны оғылар аяннар продукция, готовы продукция тағарынлар бейретті әттір. Бүлітен Константин Мамантаф атынан ойылыр жүйіндер осколы бұйылғы өрақ жылғар 136-та өрін әтшілі ақ. Осколы үз қайысқаннан оғылары ұғыр. Ойылыр жүйіндер осколы бүлі қоратығар Росия құдығыныктарын сойуғын челіне Константин Мамантаф көгіләхінінен 1992 сыллаққа ағылы бұта. Онтан ұла бұ өрақ қағатыттан үгіс әлбәқ оғы үйінен сайдан тағысты. Бүлітен әшколыға қолбұғымыд, бұ білеген
филиал изобразительного и декоративно-прикладного искусства день любитель сагалаты вот дистанционно лором вот в Эльбах был республиканский данный международный да конкурс торга вместе для дахпит был бутун бу юшкадирик тахут мантене Эльбах таны конкурс торга куттам бит бу сети любитель бахуло бу сотору нюрбага кустовой методическое объединение болухтах он на бу катанара вот бирен начинал бидем бу билелерин белим не идет. Эби верхтехин кахата сюз отудалта уэринэччилэх олкурдык оғыларманна урхуй мостан кыхы уэриэхтерин бахылылар сөбілян жарыктаналлар сетихилэрэ да үгіз. Он уаха өркемнэх джиэгэ уэринэкэннеттен олуньы ыйттан уэрэхманна иккисменэнэн барар. Мин үхүш класпын, мин художка уэринэбін, мин нахахы бүлүбін, урхуй дубын, онна оғылар кытта айнубын. Манна сүрін болғымта оғы жоғырын сайынларғыға керей кетігер ұхуюға ұруылдар, оның үйренәтчі осқоланы бітерерігер кен білейлі болан тақсар, еннекетін идені даталарығар туғалақ болар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Колонтутар 12 күнігер үнкі Национальна театрының на государственный ансамблын түрттәбет Российской Федерации төлі искусство деятелі ойынысқа атынан премия лауреата Геннадий Байшев хетті 15 сахан толар өргөйді білі үнкірсі Национальна театр коллектива на краю ойкумены спектакль тұрорықтара. Бұл спектакль келі Геннадий Семенович олы сөбілен тұрорыр, оны бейті тұрорашы режиссер болар. Үбілейді айыр үлеттен саңа сағаларығар Саха Серінбалетін ұлычы толар ұшытынан аттанара кені білген үнкі Национальна театрын қылабынай балетмейстерінен үлелер. Геннадий Семенович Байышев үбілейді ұлығар анан бігі кейіне тағарын әребет, документальны кейіне бұған бастан тағары бұд. Бұ кейіне антын Геннадий Семенович күтті бігі алтыс бұд білер артыстар. Бансамбль сауттын күлебіт артыстырттан бар бұлықтыра, онына Национальна үнкі театрыттан артыстырған ұрықтыра. Оны Геннадий үнкті бейге үйренбет, Новосибирске дәқір үйске училища, кенігітті бейге үнкілебіт балет спектакліләрі көрттенге, үнкілеспет жонлардылары өстерді хиллияға. Геннадий үнкі үбілей дәқ күнігер бұл опера балет театрын сыныттығар Накрайой Кумени ден спектаклігі онына бұ кейіне сүріқтен еті болу. Нига кине бремиетигар пугала кине үсүр номинацияга аттанна, оны серге эби бастын игровой кине ден номинацияга Андрей Зайцев, блокадный дневник, Филипп Юрьев, китобой, Оксана Карас, доктор Лиза, Андрей Кончаловская, дорогие товарищи, он на бир дойдулах пыт, Дмитрий Давыдов пугала кине такирде. Этин серге саха серен кине индустрия тын хартына та бастын режиссерская үлля, он на бастын жақтар орола номинациялар испихектергер хабланна. Сантабын бейл нига кине бремиета Оскар статуэтка ананар күннерігер тәңгі мұсыстар хүбебәсігер болуға. Бұл жазғы сонымыз етіндік, анығыз әкірге көрсіға дейірі.